Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa mata'ana bi ulumi fid darain, amin. Babul i'rabi. Ya, sudah. Babul i'rabi. Al-i'rabu huwa taghyiru awakhiril kalimi. Babul i'rab. Sudah? Al-i'rabu huwa taghyiru awakhiril kalimi li ikhtilafil awamilid dakhilati 'alaiha lafzan aw taqdiran. Artinya bermula i'rab. Jadi kalau di nahwu itu ada yang namanya i'rab. I'rab yaitu perubahan baris-baris akhir kalimat. Yang apa, barisnya itu berubah kenapa? Disebabkan berlainan amil-amil yang masuk atasnya. Jadi kalimat itu akhir, baris akhirnya itu bisa belain-lain. Disebabkan apa jadi balain-lain? Terkadang Zaidun, terkadang Zaidin, terkadang Zaidan. Itu kenapa? Jadi bisa berubah-ubah baris akhir kalimat itu kenapa? Jadi alasannya karena berlainan amil-amil yang masuk atasnya. Perubahan baris-baris akhir kalimat itu ada kalanya nampak pada lafaz, kelihatan berubahnya, seperti jaa Muhammadun. Nah, itu dummatain, dummah akhir kalimatnya. Ra'aitu Muhammadan. Mana? Apanya banyak ini? Aku ulang lah. Bermula i'rab yaitu perubahan baris-baris akhir kalimat disebabkan berlainan amil-amil yang masuk. Nah, amil-amil yang masuk atasnya. Perubahan baris-baris akhir kalimat itu ada kalanya nampak pada lafaz, kelihatan jaa Muhammadun, nah, itu tanwin kalo, dummatain. Yang kedua, ra'aitu Muhammadan. Nah, kada nang dibaca ra'aitu Muhammadun, kada mau. Ra'aitu Muhammadin kada mau jua. Harus ra'aitu Muhammadan. Yang ketiga, marartu bi Muhammadin. Nah, itu dengan kasratain Muhammadin. Itu perubahannya nampak pada lafaz di akhir, di huruf terakhir kalimat, dun dan din. Dan ada kalanya hanya pada takdirnya, pada takdirnya haja berubah, sedangkan di lafaznya sama haja. Seperti ja'al fata, ra'aitul fata, marartu bil fata. Nah, sama haja katiga-tiganya, walaupun dimasuki jaa, ra'aitu, marartu, tetap marartu bi, gitu. Tetap al fata jua. Kada nang kalau ja'al fata, kada mau dibaca ja'al fatayu, kada mau. Ja'al fata. Ra'aitul fata. Marartu bil fata. Itu kada mau dibaca marartu bil fati. Kada mau. Jadi al fata tarus. Berarti itu, padahal itu berubah akhir kalimatnya. Tapi berubahnya pada takdirnya saja. Kada nampak. Apa sebabnya jadi nang baubah-ubah? Bisa Muhammadun, bisa Muhammadan, bisa Muhammadin. Penyebabnya adalah amil. Amil nang sebeluman Muhammadun belain-lain amilnya. Yang apa, pertama jaa amilnya. Amil yang kedua ra'aitu Muhammadan. Kalau Muhammadin, Marartu bi. Nah, itu. Bi-nya itu dimasuki bi. Muhammadin. Itu amil. Jadi, nang maulah baubah-ubah akhir kalimat disebut amil lah. Diingati. Sama ikam lah. Banyu. Asalnya banyu putih biasa haja, banyu aqua cangkir atau nah, banyu putih lah. Lalu masuk, ikam masukakan kasumba habang, maka banyu tuh ngarannya apa? Banyu habang, banyu satrup. Ampih ngaran banyu biasa, ngarannya ampih, tapi bacanya, sambatannya banyu satrup. Jadi apa nang maulah banyu biasa tadi bangaran jadi banyu satrup apa? Disebabkan siapa? Disebabkan satrup tadi pang memasuki banyu tadi. Nah, jadi satrup itu namanya amil. Nah, lalu banyu putih biasa dimasuki, ikam masukakan kupi, ngarannya banyu kupi. Nah, kupi itu ngarannya amil. Nah, kaitu jua jaa Muhammadun. Telah datang oleh Muhammad. Raaitu Muhammadan. Marartu bi Muhammadin. Jadi nang maulah Muhammadun barisnya dummatain adalah jaa. Adapun kalimat isim dan fiil yang bisa berubah barisnya dengan sebab berlainan amil yang masuk atasnya disebut mu'rab. Nah, jadi kalimatnya tuh isim kah, fiil kah, yang bisa berubah barisnya. Barisnya tuh bila isim lawan fiil, lamun bisa berubah barisnya disebut dengan, yang dengan sebab berlainan amil-amil yang masuk atasnya disebut, kalimatnya itu disebut mu'rab. Nah, jadi ringkasnya, kalimat nang mau baubah baris akhir kalimatnya itu disebut mu'rab. Dan perubahan akhirnya seperti dan, din, dun itu disebut i'rab. Itu disebut i'rab. Perubahannya tuh nah, i'rab. Jadi kalau mu'rab tadi apa? Yang disebut mu'rab itu kalimat isim atau fiil yang mau berubah baris akhirnya, baris akhirnya mau berubah-ubah, itu disebut mu'rab. Jadi kalau kalimat itu kada mau berubah akhir kalimatnya, maka disebut mu'rab. Jadi di sini lawan mu'rab ialah mabni. Jadi lawanan mu'rab ialah mabni. Arti mabni yaitu, jaga kitabnya. Arti mabni yaitu melazimi akhir kalimat. Jadi akhir kalimat itu melazimi pada barisnya atau pada matinya. Lamun bebaris, misalnya huwa, itu salawasan bebaris tarus. Barisnya haha itu haja, fathah tarus huwa. Kada mau dibaca hu, kada mau hui. Kalau inya akhir kalimatnya mati, berarti mati salawasan. Nah, jelasnya tidak mau berubah akhirnya. Jadi jelasnya atau ringkasnya, mabni itu kada mau berubah akhirnya. Huruf terakhirnya kada mau berubah. Seperti haula'i. Nah, haula'i ini salawasan kaitu pang bacanya, barisnya i tarus, kada mau dibaca haula'u atau haula'a, kada mau. Baris kasrah tarus salawasan. Biar dimasuki jaa. Malazimi. Arti malazimi itu menetapi. Nah, arti malazimi menetapi. Menetapi akhir kalimat pada barisnya atau pada matinya. Malazim itu artinya kada mau berubah, itu pang dah. Misalnya haula'i, itu pang. Itu pang kada mau berubah-ubah lagi barisnya. Misalnya lagi kam. Kam salawasan, kada mau dibaca kamu, kama, kami. Aina, kada mau dibaca ainu atau aini, kada mau. Nah, itu pang salawasan lah. Itu ngarannya kalimat haula'i, kalimat aina, kam, haitsu, itu kalimat mabni. Nah, kalau kalimatnya itu mau berubah-ubah, misalnya yaf'ilu. Yaf'ilu itu mau berubah, bisa yaf'ila. Nah, yaf'il. Berarti kalau yaf'ilu itu ngarannya kalimat mu'rab. Haitsu dan sebagainya. Wa aqsamuhu arba'atun raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Nah, sudah, wallahu a'lam.